Tirkim arong along kekimpon Central School 2012 aningkan pen pining 2022 aningkan anta thangnat angthek ta thekpon long ave pusi Tirkim Youth Organization ahin pen ning kipung alamthe chepaklangpon. Lapen Team Karbi Anglong mate Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kachiningri pidopon. West Karbi Anglong District Hamren Socheng Constituency keparlo Ward nong 4 arong along 2012 aningkan pen osomar aphan kecharli aboha mate Central School ahem kim pangchengponlo. Voiphit sitame nonpu arni anta kemesen angthek nonpu anta avelang lapen habit asonsi nangmantanglo. Labangso aputhak Tirkim Youth Organization ahin pen school ahem kekim kepatangdapji aphan Team Karbi Anglong aphan Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Rupsing Teron MLA, Ward nong 4 Commissioner Lohar Sing Kro atum aphan labangso ahem prapjin pen kepatangpon daprangji aphan kachiningripon. Jongsi prapjin pen nangkahumri lapen nangselamle pulote puthot kachesong asai tame dengponji pusi Tirkim Youth Organization ahin pen pherangke athengno lamthe jaipon. Hamren pen Rustom Ingti, 365 News India. Ladak labangso school along nelitum Tirkim arong along theke lapuson helo. Je kedamtang ningkan 2012 aningkan pen pini 2022 anta labangso school ahem tangte. Ketang kali non anta adim anta kangram thulo. Pi apotsi laso school tangtedet ma pusi nelitum rong asor je Tirkim, Langmet lapen Vodilar la-an a-osomar kapacharliji ahem si ladak nangsik pitanglo sitame laso nangsik pilo pu aphi sita non anta nangpetangtedet abangke nelitum la center sitame netum ining duklo. Lasi laso apotsi netum nening kangsamse si laso school mantu si nangpetangji ma pusi netum ke laso school kapetangji aphansi netum ke kaiketa chonghonglo bonsita non an arni sita nangpetangte. Lake laso school ketangte ajoine ke la netum center hini kethom ba center phli pho angbong sitame netum akesung ke lahelo. Athe lo kacharli adim jongsi mesensi pulote monit konatsi lo kacharli nangji pu ma pulote isi school mesen nangji, laso school mesen nangji pu aphansi laso school model school sitame ladak laso school nangpanongsi ladak longlo sitame central scheme set pule non an laso school tangte puke kopusonlo ma pusi nelitum abangke nening duksi kachesong non an sitame ingtontedetlo. Kedamtang sitame labangso memorandum kepiji aphan itum dharna sita do-i puta chesiklo lapen laso memorandum kepidamji aphan itum procession sitame dam-etlo. Sitame non an sitame Karbi Anglong kachari a-CEM sitame, akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame labangso a-scheme nangpatangji aphansi kadokave nelitum chiningrilo lapensi komantusi labangso kapatangji ma pu aphansi ansosi netum mane la jongsi patangtelang pulote netum chesongjilang pusi netum pulo. Sitame labangso school tangtetik pulote kopusonsi lo kacharliji tebok het netum konatsi kacharli athai kedo ma, je netum dak Tirkim pen isi alam Hamren damlo pute 16, 17 kilometer lapu-an osomar atum an thon nangji vani lapu-an akesung pulote ladak school dolo pulote netum dak ke hem atung amat laso school along charli longpo. Jongsi laso school tangte pulote netum ansose si akesung dojilang pusi netum kadokave sitame netum ning duklo. Lasi laso ning duk alongsi nanglitum akethe keding Karbi Anglong kachari akethe keding atum aphan sita lasonsi netum chiningrilo. Je labangso school jongsi tanglo pulote netum akejoi along pensi nanglitum aphan ta netum akero pilongpo pusi netum chiningri padikrimlo. Jongsi lapen pining angbong ba moning sitame labangso school nangpatangte pulote netum ansose kachesong pa step dengthulang pusi netum chesikponlo. Lasi netum kadokave youth atum chenglangsi pini ta la ansose mane kachesong angdeng kechengponthulo, lasi ansose si netum chesongponlang pusi netum kadokave la youth atum pen netum chepangtangponlo pusi netum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta ansose si netum chiningri lapen methang local MAC je Shri Rupsing Teron alangli aphan ta netum laso MLA aphan ta netum chiningriponlo. Lapen je netum tebok het je ward number 4 commissioner Shri Lahor Sing Kro alangli ta labangso school kepatangji aphansi ardi pidun nangji pusi netum alangliphan ta chiningrilo.